Guiador bon pa peregrino, un haf den tempu di orekan. E bientu duru por supla, un haf den tempu di orkan. Den Dios nos ta bon sigurá, un haf den tempu di orekan. Mi baranka ta poderoso, ta Hesus, mi Señor i Rei, Guiador bon pa peregrino, un haf den tempu di orkan. E ta un haf den tempu di orkan, kiko ta bisa? Awenochi nos ta bai ku kontinuá ku kantika 518. Nos ta ban para riba e promesanan di nos Dios. Kantika 518. Para riba e promesanan di Dios, alabansa bo ta risibí di nos. Gloria den alturanan lo nos kanta. Para riba e promesa di Dios. Para firme, para riba e promesa di Dios Salbador. Para firme riba e promesanan di Dios. Para riba su promesa min por kai, ora tempestad i miedu ataka. Dor dje palabra di Dios lo mi triunfa. Para riba e promesa di Dios. Laga mi tene bu kanta. Pa. Asina mes. Riba Jesucristo su promesanan, mara na dje semper cu laso di amor, venciendo tur dia cu e Spiritu, Para riba e promesa di Dios. Para firme, para riba e promesa di Dios Salbador. Para firme riba e promesanan di Dios. Amen. Nos ta para firme riba e promesanan ku Señor tin pa nos. Ta berdad? Nos ultimo kantika, kantika 610, 610, ta bisa, Kristiannan lanta, paso ta Señor ta manda. Kristiannan lanta, ta Señor ta manda, ku elmo i eskudo i salba tur kla. Pa kontra ku e tentador sin temor, para ku balor enfrentá e tentador. Para bo kla, Cristo a manda, para bo kla, i ku Hesus triunfá. Kousa den Señor ku vigor defende, wak semper ku zelo pa bo alab'é. Na unda e manda bo, bai ku tur fervor, para ku balor enfrentá e tentador. Para bo kla. Para bo kla i ku Hesus triunfá. Sigui padilanti, Hesus ta ku bo, ku grasia l'e sostene fuerte su tou. Su amor ta un fuente calmando dolor. Para. balor, enfrentá e tentador. Para bo kla, Cristo a manda. Para bo kla, i ku Hesus triunfá. Amen. Dikon nos ta para kla? Dikon nos ta para kla? Paso Hesus a manda, no bèrdat? Anto ora nos para kla huntu kuné nos lo kiko? Nos lo triunfá. Dios bendishoná bo awe nochi, mi ruman. Rumannan tur, bon nochi. Romanonan kapítulo diesinku versíkulo shete ta bisa, P'esei, aseptá otro meskos ku Kristu tambe a aseptá nos pa e gloria di Dios. Ku e versíkulo aki awe nochi, rumannan, mi ke duna rumannan bon biní den e kas di Dios. Ku e Spiritu Santu guia nos, ku e Spiritu Santu awe nochi iluminá nos kurason di tal manera ku kada parti ku nos risibí por bira parti di nos bida. Mi rumannan, mi ke rekordá rumannan mesora kòrda ku djasabra awor nos tin nos Santa Sena. Bon rumannan? Mi ke invitá bo lanta para. Nos ta bay kanta nos himno tema di salú. Nos ta bay riba pantaya, asina nos tur por partisipá den esaki. I forma di biba, desea di comparti e berdad na mundo henter. Mi ke biba sano i felis, mi ke biba sano i felis, refleha Cristo den mi ser, manera Daniel, meskos ku Jose, mi ke honra mi Señor i mi Rey, un sirbidor fiel mi kier ta. Nos tur cantando. Mi ke consagra mi curpa na Señor, mi ta keda di honra e gran Creador. Si lo mi scucha. Na e bos di e Rey, Bina bo Señor, bo naci fiel sirbidor. Mi ke biba sano i felis. Mi ke biba sano i felis, refleha Cristo den mi ser, manera Daniel, meskos ku Jose, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Un sirbidor fiel mi ke. Bia mas, mi ke biba sano i felis. Mi ke biba sano i felis, refleha Cristo den mi ser, manera Daniel, meskos ku Jose, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Un sirbidor fiel mi ke ta. Un sirbidor fiel mi ke ta. Bia mas, mi ke biba. Mi ke biba sano i felis, refleha Cristo den mi ser, manera Daniel, meskos ku Jose, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Un sirbidor fiel mi ke ta. Un sirbidor fiel mi ke ta. Un sirbidor fiel mi ke ta. Sirbidor fiel mi ke ta. Amen. Mi rumannan, nos ta bay pasa pa un parti cortico di oracion. Nos ta reza, Nos Tata cu ta habita den alturan di cielo, santifica, Señor, ta bo nomber awor y pa semper. Tata nos ta maba bo danki kon bo a kuida nos durante e siman i ku bo por a permití ku awe riba un djarason nos por ta den bo kas pa siña nos por siña un tiki mas Señor tokante di e tema ku ta bai wòrdu presentá awe nochi ku ta salú, Beibel i sabiduria. Tata, yuda nos asina ku nos por tin un kurason reseptivo pa aseptá loke nan ta bai wòrdu tresé awe nochi. I nos kere pidi un bendishon spesial tambe pa nos hermana Esther Jacobs ku lo bai tin e programa awe nochi na su enkargo. Danki Tata Santu, nos ta ama bo kon lo bo bai instruí nos awe nochi. Nos ta pidi den e dushi nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. I pa ku e programa awenochi nos ta bai lesa algun versíkulo ku ta wòrdu hañá den Promé Korintionan seis i nos ta kuminsá ku versíkulo 12 ku ta bisa, Tur kos ta permití pa mi, ma tur kos no ta kumbiní. Tur kos ta permití pa mi, ma lo mi no laga nada dominá mi. Kuminda ta pa stoma i stoma ta pa kuminda, ma Dios lo kaba ku tur dos. Sinembargo, e kurpa no ta pa inmoralidat, ma pa Señor, i Señor ta pa e kurpa. Boso no sa ku boso kurpanan ta miembronan di Kristu? Lo mi kita e miembronan di Kristu anto? Lo mi kita e miembronan di Kristu anto i hasi nan bira miembro di un prostituta? Di ningun manera! Versíkulo diesshete ta bisa, Ma esun ku uni su mes ku Señor ta un spiritu. Òf boso no sa ku boso kurpa ta e tèmpel di Spiritu Santu, kende ta den boso, kende boso tin di Dios, i ku boso no ta pertenesé na boso mes? I por último, versíkulo 20, Pasobra boso a wòrdu kumprá pa un preis, p'esei, glorifiká Dios den boso kurpa. Ta nos ruman Esther. Danki ruman. Amen. Bon nochi rumannan. Bon bini den kas di Señor. Awe nochi nos ta bai hasi un kos diferente ku normal. Nos tin mas na konta diesinku, dieseis, diesshete, diesocho. Nos ta bai traha grupo pero dilanti aki. Tur hende ta bin dilanti. Nos ta traha kada banki un grupo di sinku, anto esunnan ku sobra ta join. Akinan mi ke sinku hende, aki mi ke sinku hende, aki mi ke sinku hende. Sí, sinku hende. Anto mi ke pa hende hòmbernan brua den kada banki. Sí, unu, dos, tres, kuater, sinku. Akinan fata, aki dilanti fata. Ta kiko mi, aki dilanti fata. Unu, dos, tres, kuater, sinku. Falta dos aki dilanti. Dos hende aki dilanti. Unu, dos, tres, kuater. Aki falta sinku. Falta unu. Unu, dos, tres, kuater, sinku. Brother, brother Roy, kambia lugá for bo kasá. Sí. Asina. Asina. Rutsela. Brother bin akinan a Rutsela bai aya. No, nos ta lag'é asina. Mas, mas hende pa yuda wak den Beibel. Kada grupo tin Beibel? Bosan tin Beibel? Sí? Aki tin Beibel? Aki tin Beibel? Awel, brother ta vol aya nan fata hende, aya. An, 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 Rutsela un ke bai fei su kasa. Pero eigenlijk mi kier a buta pa nos sosialisá ku otronan. Tin bia nos ta yega sinta, mi sa ku bo ta, nos tin sierto hende ta kana kumindá, pero no ta tur hende ta sosialisá dor ku nan ta yega lat. Òf, bo sa kon manera? Awèl, awor aki tin un dos hende pa parti e e pampelnan aki pa mi. Eigenlijk kada grupo mester haña un pampel, pero si e sobra, parti kaminda tin mas hende. Manera aki nan ta mira por bira dos grupo mes. Bo sa kon mi ke men? Sí. Asina ta, sí, unu nan ta. Ablief? Tres papel kada grupo. An tambe, hopi bon. Ey, mi pampel a bai. Ah, no, teki. Tres pa kada grupo. Ta mesun ku e ta, tur ta meskon. Tur ta meskon. No pasó patras e ah no ingles na bai aden. No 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 papiamento no sa den. Si no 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 ta un poco otro. Elison tur di bo ta papiamento? Duna ki banda esaki nan ta na ingles. Tin mas aki. Hasi multiple choice di salú. Mester tin Bijbel pa nos por wak aden. Nos tin Bijbel? Anto wak, dor ku nos ta sinta trae otro, un trae otro, mi ta preferá bin dilanti bira kara pa otro anto pa nos entreaktuá ku otro. Nos ta haña kuantu minüt? 20 minüt pa pasa dor di tur e preguntanan aki. Despues nos ta haña kontestanan riba riba e skrin. E ta kuminsá ku segun Proverbio 13 kada tipo di hende ta trese kuramentu. No, kua ta e no. Ha? Sí, ta bèrdat. Kiko lo trese salú pa nos kurpa i nutrishon pa nos wesunan? Nos tin ku wak, nos tin ku wak kiko den e tre, den e A, B, C, D nan aki ta trese salú pa nos kurpa. Kua ta e bon kontesta? Mi ta duna bosan un tep. Proverbio unu shete, bai busk'é. Na, eigenlijk mi mester si, pero mi ta mira ku e promé m'a duna nan. Bon? E promé m'a duna nan. Un hende di kada grupo ta bin dilanti. Bosan por hasiel tambe, unu ta bin mitar, e otro ta bin otro mitar, ta bosan mester sa, pero un hende mester bin dilanti. Asina. Falta un grupo mas. Nos ta kita punto fe esunnan ku no bin. Nos ta kita punto. Ya. Erlison, bo tin ku resa pa mi anto bisa kiko baña. Bo ta resa e pregunta anto bo ta bisa e ta tal. Anto ainda nos no bisa ke ta bon ni nada, bon? No, no. Si no, no, por cambia, no, no, ah ah. Tuma. Kiko lo trese salú pa nos kurpa i nutrishon pa nos wesunan? Nos tin a temor di Dios. Kiko lo trese salú pa nos kurpa i nutrishon pa nos wesunan? Temor di Dios, No sea sabí den bo mes bista, apartá bo mes di maldat, Nos a yena dei tur e tresnan ariba menshoná. Nos tin A. Sí, bo tin pa nan. Bo san ta haña kontesta. Tur hende ta haña kontesta. Wak. Tur tres. Tur Proverbio 3. 3, 7. No sea Anto bo ta sabiduria. hañ'é den Proverbio 3, 7. No, 3. No, mi di. Ta 3. Dispensa. No, ah, ah, o sea, será dos awor. Dos. Mi yu, paga. Mi yu, paga atenshon na mi palabranan, inkliná bo orea na loke mi ta bisa. No laga nan kita for di bo bista. Warda nan den bo kurason pasobra nan ta bida pa esnan ku haña nan i salú pa henter e kurpa. A. Sí, nos tambe yena henter e kurpa, Proverbio kuater, bo ta lesa bintidos, e ta den bintikuater, bintidos. Sí, nos grupo tambe tin A. E promé bo santa tin fout. No, E di dos. di mag e bisa No, si. abo ta tin. Controla pa mi. Ken ta tin fout e promé? Nada. Esei ta ora ta speak. Esei ta ora ta speak. Ya, sigui. E kontesta ta, A. Mi yu, paga atenshon na mi palabranan, inkliná bo orea na loke mi ta bisa. No laga nan kita for di bo bista, warda nan den bo kurason, pasobra nan ta bida pa esnan ku haña nan i salú pa henter nan kurpa. Sí. Segun e bukinan di Proverbio, kiko ta duna salú na e wesunan? Nos tin A bon notisia. Meskos, bon notisia. Nos tin B. Estilo di bida, estilo di bida cristian. Ah, sí, e ta A. Bon notisia. Sí, bon notisia. Pero bo dor ku bo ta mi, ok, lag'é, lag'é, ok. E ta bon notisia. Awor bo ta bai kuater. Kontesta A. Proverbionan diesinku 30 Wowo ku ta bria ta alegrá kurason, bon notisia ta hasi wesu salú. Kuater. Den e buki di Juan, di tres Juan ta bisa, Ruman stimá, mi ta hasi orashon pa den tur sentido bo prosperá i pa bo ta bon di salú meskos ku bo alma ta prosperá. Kontesta, A. Kontesta, A. Bon salú. Nos tin maki cambia, boru. Nos tin A. Ok. Awor nos ta bai sinku, segun pro, segun proverbio. Kontesta A. Tres Juan unu do unu, versíkulo dos ta bisa, Ruman stimá, mi ta hasi orashon pa den tur sentido bo prosperá i pa bo ta bon di salú meskos ku bo alma ta prosperá. Pregunta Sí, di sinku, segun Proverbio 12, Ken su lenga ta trese kuramentu? Nos tin A, lenga di esun sabí. Lenga di esun sabí. A. Lenga di esun sabí. A. Te ainda kuantu fout nos ta tin? Un hende so ta tin un fout, tòg? Dos fout? Abo tin unu. Ok. Anto hermana kuantu fout bo tin? Sero. Hopi bon. Kontesta A. Proverbio 12 o 18. Tin un hende ta papia sin pensa, manera hinká di spada, ma lenga di hende sabí ta trese kuramentu. Di seis. Segun Proverbio 13, kua tipo di hende ta trese kuramentu? Nos tin D, esun fiel. Nos tin C, esun honesto. Nos tin C, esun honesto. Nos ta bai wak e. Kontesta D. Proverbio 13, 18. Un mensahero malbado ta kai den atversidat, ma un embahador fiel ta trese kuramentu. Segun Proverbio 15, e lenga ku ta trese kuramentu ta un palu di bida. Nos tin C. Sí, palu di bida. Nos tin C. Palu di bida. Kontesta ta C. Proverbio 15, 4. Un lenga suave ta un palu di bida, ma perversidat den dje ta kibra e spiritu. Amen. Un pluimpje pa bo Santo 3. Segun Proverbio 16, palabranan agradabel ta manera un panal di miel. Tur tres ariba. Tur tur tres ariba. D. Kontesta D. Proverbionan 16, 24. Palabranan agradabel ta manera un panel panal di meil, dushi pa alma i kuramentu pa e wesu. Ok. Awor nos ta bai nuebe. No, no, ta dushi. Ta kana. E ta tene miyon. Den e buki di Santiago e ta bisa, Konfesá boso piká un na otro i hasi orashon pa otro. Nos a kontestá A. Nos a kontestá A. Nos tambe tin A. E kontesta ta A, Santiago 5, 16, P'esei, konfesá boso pikánan un na otro i hasi orashon un pa otro, pa boso wòrdu kurá. E orashon efektivo di un hende hustu por logra hopi. Amen. Bo sa bai hopi bon, mi por gaña. I mag di tin un òf dos fout. 10, Meimei di su kaya i na kada banda di e riu tabatin e palu di bida ku tabata pari 12 sorto di fruta i ku tabata duna su fruta tur luna. I e blachinan di e palu tabata pa ku pa e kuramentu di e nashonnan. Nos tabata tin A. Nos tin B, fruta di e palu. Nos ta traha te, nos ta traha tur sorto yerba. Nos tin A, blachinan di e palu. Sí. E frutanan ta pa. E kontesta ta A. Revelashon 22, 2, Meimei di su kaya i na kada banda di e riu tabatin e palu di bida, ku tabata parti pari 12 sorto di fruta, i ku tabata duna su fruta tur luna, i e blachinan di e palu tabata pa kuramentu di e nashonnan. Amen. Akinan ta tin tres fout. Akinan tambe ta tin. Aki ta tin dos, aki ta tin dos. Bosan ta bon? Ta bon. Mi ta mi ta purba saka kopi partiele pa hinter iglesia haña e kontestanan pasobra hopi bia over di salu nos no sa e versikulonan. Si o no? Nos a ripará? Mi ta primintí bosnan ku mi ta saka kopi. Pa henter iglesia haña pa nos kòrda e versíkulonan. Danki rumannan. Di nada hermana, danki na hermana. Asina. Awor nos tur, ah ah, tur hende ta keda sintá kaminda nan ta. Tur hende ta keda sintá kaminda nan ta. Awor mi ta bai hasi un un tèst. E dos rumannan aki semper ta huntu, so ta mama ku yu. Brothers ta sinta mas bia riba e stul aki? No. Brother wak rondó e brother. Ora brother bin misa, brother ta sinta bandi e hendenan tras di brother aki? Esun ku sa sinta bandi brother hisa man. Sa a komprondé bo? Awo, brother Erlison, bai yegi sinta n'e stul aki? Numbia, bai yegi sinta meimei dje dos hermananan aki? Numbia, Humphrey si a keda sinta na su lugá. No, no, ta pa bo sa mira kon nos a kambia fe lugá un tiki, nos a entreaktuá ku otro un tiki, paso tur bia nos ta manera soldat, nos bai sinta un kaminda. Esei ta nos lugá. Bo a komprendé? Brother, brother yegi sinta, no, ah ah, eh, esakinan ta fout, fout, fout. Kasá ku yu ku fout. No, no, pero entonces bo por sinta unda ku bo ke, pero e formula ta keda mesko. Ta esei mi kier a kambia. Bo a sinti falta bo kasá no, e ta aya banda. No, Odel ta Odel a bin aki banda, sí. Awor, e tabata akinan sintá, sí. Hermana, bo sa sinta banda di hermana Tamara? De bes en cuando. Hermana Leni, bo sa sinta banda di brother? Nunca. Hermana, bo sa sinta banda di brother? Su dilanti. Awor bo sa sinta banda di brother aki? Ah, brother sinti ku brother haña otro hende banda di brother? No, mi sa, pero brother sinti ku brother haña otro vibe si, no? Otro hende banda di brother. Mas o menos. Ok. Nos ta papia di sosialisá den iglesia. Nos a sintié? Hermana, nunka bo sinta dilanti aki? Ah, ah. Bo sa sinta banda di hermana aki? Den klas, bo sa sinta banda dje? Ok. Ok. E pareha aki ta fap! Nan kita fe otro. Brother, bo a sinti bo leu dushi, no? Ay, ay, ay. Hermana ta sinta semper ahí atras. Awe hermana bin sinta banda hermana aki. Abo si sa cambia. Mi sa mira bo cambia. Hermana tampoco no sa cambia. Awe casa bay leu. Masha bon. Nos, ora nos ta papia over di socialisa, nos tin cu de bes en cuando, mi sa cu klas ta buta nos sinta un caminda, pero nos mester cambia, hala bay. Por ta parti meinta, parti atardi ora tin e servicio nos por bay bek na nos luga. Paso si no nos ta drenta iglesia, bay drenta, nos conoce otro si, pero nos conoce otro, nos un sa kiko men di conoce otro. Nos a comprende? Tin bia tin hende ta yega ni cuminda nan ta haña chance cuminda so nan yega ora ya e servicio a cuminsa. Anto e ora ei nos ta papia cu nos ta uno. Nos no ta uno. Nun tiki. Nos mester cambia. Anto mi ta comprende e ora ei cu Tamara ta cambia e klasnan pa e vibe cambia. Of no? Mas o menos, si. Nos a komprondé? Pero e mester ta di nos mes, nos parti. Nos parti. Nos sa na unda tur hendenan aki ta biba, mi ta bisa boso eerlijk, ami sa unda tur hende ta biba. Mi sa hendenan ku mi ta kore kuné, eseinan mi sa. Pero nos sa na unda bijvoorbeeld brother, nos sa unda hermana Solange ta biba, ken sa? Bisa man pa mi wak. Bo san sa? Bo san sa unda e ta biba? Ok, aki banda, ok. Ke men e otronan no sa? No sa komprendé? Nos ta huntu, pero nos no ta rebuelto, nos no ta entreactua. Anto mi ta spera ku mas despues, ora nos tin sierto programanan, nos ta bay hasi kambia den nan su lugá. Anto wak kon dushi iglesia ta ta, pasobra patras ta bashia awo, anto dilanti ta yen. Nos a sinti e? Hopi dushi pa den siman nos ta yen. Awor, kuantu minuut mas mi tin? Sinku minuut. Ken ke kanta un kantika di salú den final? Ken sa un kantika di salú? Un kantika ku tin algu di salú, e mester ta di salú. Ken sa? Kiko ta aki ta? Neurie, paso si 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 Angelo te Angelo ta kue un be pa nos. Salbador, bo ta nos pastor, kon nos tin mester di bo. Den kaminda di salu guia nos, prepara luga pa nos. Nos tur ta e kant'e. Earlyson, bo por bute pa nos e kantika ei? Salbador, bo ta nos pastor. 5:45. Anto despues di esei, mi kier a puntra, ta tin un hende ku testimonio? Of prome ku esei, ta tin hende ku testimonio? So awe ta salu, anto testimonio ta na su lugá. Niun? Niun hende tin un testimonio? Nan a pasa grip of algu, no? Nada? Sí, un kortiku. Mi ta gradisí Dios ku ariba tur kos durante e dia aki tabata fuera labi tabata druk. Diferente kosnan pasa enton mi ta bisa e echo laga mi ret pa yega nochi. Anto mama ta tin un programa ke ta tin ku bai anto mi di kon ku bai bin Dios yuda nos pa nos por yega tòg. Mi di ok Richinel bai promé. Mama ta tin algu ta tin ku hasi na kas mi di ok besi bo respondi na kas numa anto nos a yega tòg anto mi ta mi ta gradesido na Dios so kon ku bai bin segun e siman ta bai e parti e e break mei mei ku bo ta bin iglesia pa e orashon esei ta na bo e fortalesa pa bo por sigui pa dilanti anto mi ta gradesi Dios kon nos a rete nèt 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 pa a yega awe. Danki. Amen. Niun hende mas? Ke a manda bo bai leu? Bo a perde tur e calor di e rumannan. Sí, mi testimonio no ta algu, e ta gewoon, ami ta yama Dios danki. Salú, pasobra ora mi tin doló, mi no ta un hende ku ta yora. Mi ta mi ta gewoon bisa Señor ku bo yaganan mi ta kurá, mi ta pone mi man na mi kaminda e doló ta, anto mi di Señor abo tin mi kurpa den bo man. Anto asina ki abo ta mi dòkter, anto asina ki mi ta Dios danki ku mi dolónan ta bai dje forma ei, anto mi ta animá rumannan tambe pa hasiel. Amèn. Nos ta konfia den nos dòkter ku ta Hesus, pero kòrda ku dos bia pa añ nos tin ku bai hasi kòntròl. Mester. Mester bai hasi kòntròl. No lubidá, rumannan. Kuminsá ku bo salú mes, bo wowo, a. Anto awor aki tin tèst di Alzheimer. Laga nos ban purba bai. Sí, pero bo por pidi bo dòkter si bo ta sinti ku bo ta lubidá un tiki. Tin lubidá ta strès, tin lubidá ta di famia, pero Alzheimer ta un otro sorto di lubidá. Ta un lubidá ku bo no ta kòrda nada nada, bo a buta e kos i bo no ta kòrda mes mes mas. Despues un par di siman bo ta bin top'é, bo no sa me ku bo a pèrd'é. Na modo di papia, no? Esei ta esun ku nos tin ku bai kontrolá. E ta hopi haltu awor aki den e pueblo di Kòrsou. Duna mi señal, bon? Kla. Asina e ruman, mi kier bisa bosan danki pa nos a pasa den e quiz. Mi tin ku pidi gradisí. Dos ruman ka yuda mi, ku ta Angelo ku hermana Solange. Ora mi a bin ku e idea, nan a yuda mi. Ante ta na ingles, mi ta mi no por tradusí ingles bon. Na spañó si. Mi mi sa hasi el den den mi sèl na spañó, pero ora mi a bai buska di salú el a sali na ingles. Anto e ora mi mester a buska yudansa, pero bo sa mira, asina ei nos ta sosialisá ku otro. Nos ta yuda otro. Nos ta yuda otro pa bini misa, pa bai kas. Esun ku ta malu, nos ta bai bishitá. No lubidá nos rumannan malu. Anto mi tin un testimonio masha chikitu. Mi mama ta bayendo hopi atras. E ta bayendo hopi atras, e ta lubidá hopi. Anto e tin de bes en kuando e ta un tiki agresivo. Anto ami ku a traha den e kosnan ei, mi ta hari. Despues ora mi bai mi so ta hari, pasobra ta parse Min ta hende kens, min bira hende kens ainda. Anto, bo ta, bo ta, bo sa, bo ta komprondé e situashon. Pero mi mama ta drumi ku su Beibel den laria di fe meinta te ora e kansa. De bes en kuando e no sa mes ke ora ta sabat òf no. Mi ta yega ñe ke radio, mi bisa, ta sabat, e ta kore pag'é, buta su, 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 su delta òf grandi. Anto bo ta mira ora e hende maske ke ta bai atras, su amor pa Dios ta keda. Anto mi ta gradisí Dios p'esei. Anto ta mi ta su palu di bati. Anto mi tin hopi pasenshi, anto mi ta stim'el hopi, anto mi ta kuid'el, pasobra ta nos dos so t'ei, anto nos tin ku kuida un pa otro. Mi ta pidi Dios pa ami keda bon pa mi por cuida eli. Danki rumannan, mi ta masha contento cu boso cooperacion. Ken ta haci un oracion di cerada pa mi? Mi ke un hende homber. No bula tur hende pareu. Laga nos lanta para. Nos ta reza. Nos ke alabá bo, Señor, ku apesar di e dianan den e siman aki ku kansansio, ku tòg nos por a bien aki pa adorá bo den spiritu i bèrdat. Danki, Señor, ku den bo Palabra bo a bisa e konseho a bin di apòstel pa nos ta bon di salú i spiritualmente, Señor, laga ku nos por keda pega na bo. Apesar di tur loke nan ku por bin den nos bida, komo den nos ta bibando den un mundu di piká, tur tipo di enfermedat, tur tipo di kos por bin riba nos tambe, pero laga nos keda fiel na bo, pasobra nos tin e speransa ku pronto nos lo bai biba den eternidat ku bo i lo no tin e kosnan aki mas. Laga ku esaki por ta nos gran testimonio i nos gran speransa. Kuida nos pa e restu di anochi aki den nòmber di Hesus. Amen. Bon ora i kaminda, rumannan. Sí, nan tin ku toke.